Helo, fi yw Dau. Fe ges I stroke. Dwi wedi bod yna o ddysgu cymaint o bethau'r wythnosau diwethaf yma, ond dwi ddim yno eto. Does dim llawer mwy a gallen nhw wneud I mi yn yr ysbyty. Mae sôn y bydd angen I fi fynd I uned adsefydlu stroc arbenigol nes bod hi'n ddigon iach I fynd adre. Bydd angen yr hyn elwyr yn gyfleuster a chymorth tymor byr arnau. Does dim modd I fi gael fy ngadael ar ben fy hun ar hyn o bryd, allai ddim llyncu'n dda iawn ac mae angen helpu fynd i'r tŷ bach ac allai ddim cerdded yn iawn, dwi'n teimlo'n reit ddiflas. Syniad fy llwybr I, llwybr 2 yw gwneud yn siŵr cyn gynted y gydw i'n barod I gael fy nhrosglwyddo i'r cam gofal nesaf a gallai fynd, heb oedi. Os bydd unrhyw beth yn newid, gall y llwybr newid. Os ydw i'n sydyn yn dechrau gwella, fe allwn ni symud I llwybr 1. Ac wrth gwrs, os yw pethau'n gweithygu, fe allai hefyd symud I llwybr 3. Os allwch chi gynllunio ymlaen llaw i'm cael i'n barod cyn gynted y phosib yna fwy na thebyg fe fyddai'n gwneud yn well. Fe fyddwn ni'n caru mynd adre. Felly plis gwnewch bopeth o fewn eich gallu I wneud hynny'n bosib.